Hnub no kuv lug qha txug Vaajtswv lub npe no na. Vaajtswv muaj ib lub npe kws nwg tau tshwj xaiv rua nwg tug kheej. Peb nyob rua tiam kev ntseeg, tiam sim nuav ntau kev ntseeg no mas lossis ntau pab ntau pawg puab kuj hais tias Vaajtswv tsi muaj npe lossis Vaajtswv muaj npe peb tsi paub lub npe yog txhais le caag. Txawm yog le caag no los kuv coj peb lug saib Vaaj Lug Kub, saib Vaaj Lug Kub hais le caag txug ntawm Vaajtswv lub npe no na. Hab cov kws tuab neeg lossis cov xwb fwb cov pov thawj kws tsi hu lossis tsi qhuas lub npe no na. Nyob rua tom Khiav Dim tshooj 3 nqai 14 yog qhov nqai kws cov xwb fwb nyiam muab hais tias Vaajtswv lub npe yog kuv yog kuv. Tiam sis yog hais tias peb saib Vaaj Lug Kub es peb hais tias Vaajtswv lub npe yog kuv yog kuv no tes ua caag tag nrho phau Vaaj Lug Kub peb tsi muab tis hais tias Vaajtswv lub npe yog kuv yog kuv no na, lossis tsi muab tis lwm lub npe no na? Ua caag Vaajtswv ntxiv moog rua nqai 15 hais tias nwg lub npe yog hu Yehauvas no na? Nwg muaj nwg lub npe kws nwg xaav kom haiv neeg Yixalayees paub hab Mauxes paub no na. Tes yog muaj tseeb hais tias Vaajtswv lub npe yog kuv yog kuv no tes tseem yog naj nub nua peb txhob muab hu Vaajtswv no, peb muab hu kuv yog kuv no. Es yog le ntawd kuv yog kuv txhais tau le caag? Kuv yog kuv txhais tau hais tias nwg yog tug kws nyob moog ib txhiab ib txhis no na, yog nwg lub hwj chim, yog nwg lub meej mom no na. Tsi tau hais txog tias yog nwg lub npe no na. Le kws nub nua cov xwb fwb no mas muaj meej mom hais tias yog xwb fwb, tiam sis tuav npe hab le paub hais tias yog rua tug twg no na. Vaajtswv no mas muaj ntau tug Vaajtswv no na, tes yog yuav tuav tug twg lub npe hab le yog raws le tug kws muaj lub hwj yeej hwj chim hov no na. Tes peb nyeem nwg hais tias Alohim hais rua Mauxes tias, Kuv yeej yog kuv. Thiab nwg hais rua Mauxes tias, Ca le hais rua cov miv nyuam Yixalayees le nuav, Aheyes yog tug uas xa kuv los saib koj. Tes ntau tug xwb fwb puab tsum ntawm qhov nqai nuav lawm, puab tsi nyeem ntxiv moog hais tias saib muaj dab tsi ntxiv rua qhov nqai nuav no na. Kuv nyeem rua peb noog na. Alohim hais ntxiv no na. Lug lug ntxiv txhais tau hais tias nwg tsi tau has tag nwg cov lug, nwg tseem yuav hais ntxiv no na. Alohim hais ntxiv rua Mauxes tias, Koj ca le hais rua cov miv nyuam Yixalayees li nuav tias, Yehauvas uas yog nej cov yawm koob tug Alohim, yog Abraham tug Alohim, yog Yitshaj tug Alohim, thiab yog Yakhauj tug Alohim txib kuv los cuag nej no na. Nuav yog kuv lub npe moog ib txhis, mas txhua tiam tib neeg yuav tsum nco ntsoov hu li nuav moog li no na. Nqai 15 nwg hais txug Yehauvas no na, nwg tsi tau hais tias kuv yog kuv no. Qhov kws kuv yog kuv nuav yog qhov meej mom lossis yog qhov kws hwj chim lossis yog qhov kws ntsiab lug hais tias nwg yog tug kws nyob moog ib txhiab ib txhis no na. Tsi yog nwg lub npe kheej kheej kws nwg xav kom tuab neeg nco txog no. Lub kws nwg xav kom tuab neeg nco txug no tes yog lub npe Yehauvas no na. Yog peb to taub keeb kwm hab yog peb txawj xav, peb tsi txhob noog rua tej tuab neeg kws dag hais tias Vaajtswv tsi muaj npe. Vaajtswv lub npe raug tuab neeg muab lwv tawm ntau tshaj le 7,000 zag huv phau Vaaj Lug Kub no na. Ntau kawg nkaus le os. Vaajtswv lub npe tseem ceem kws Vaajtswv qhia rua Mauxes, tuab neeg tau muab lwv lossis muab ntxeev lossis muab tshu tawm ntau tshaj le 7,000 zag no na. Mej moog tshawb saib pem muaj tseeb no, ntau kawg nkaus le na. Ntxiv moog nyob rua tom Malakhais, Malakhais tshooj 2 no na, nwg hais tias cov pov thawj kws tsi fwm lub npe no na, kws tsi qhuas lossis tsi qab qhuas lub npe nuav raug foom lawm no na. cov xwj fwb kws naj nub nua txais nyiaj ntawm tshawj no na. Kuv mas kuv tsis muaj teeb meem, yog tias tus xwj fwb xav txais nyiaj no los nyob ntawm nws xwb os. Tiam sis yog koj txais tag es koj tsis qhia qhuas lub npe tiag tiag no ces yus tsaug foom lawm no na. Lub npe Yehauvas, nws yog meej meej tseeb tseeb rau Malakhais tshooj 2 no na, mej mus nyeem saib no. Cov Livais lossis cov pov thawj luj no na, kws tsis qhuas lub npe lossis tsis qab muab koob meej, tsis muab kev fwm qhuas lub npe Yehauvas no ces tsaug foom tag lawm no na. Peb tiam nuav leej twg yog cov kws coj le cov pov thawj lossis hais tias yog xwb fwb lossis cov thawj coj rua tiam sim nuav na, yog cov kws naj nub qhia Vajtswv txuj lug ntag lauj. Cov kws qhia Vajtswv txuj lug naj nub tiam sim nuav nyob thoob plawg lub nplaj teb nuav, kws tsis has moog nub ib nub xya, naj nub qw naj nub hais tias yog tus pov thawj. Tiam sis yog peb nyeem Malakhais tshooj 2 nws has zoo zoo hais tias cov kws tsis qhuas nws lub npe no ces tsaug foom lawm no na. Peb pes tshai no hab yog tas peb yog hais tias peb yog xwb fwb hab peb yog cov thawj coj no na. Ntsoo ntsoov hais tias cov xwb fwb rua tiam sim nuav kws naj nub txais nyiaj ib feem nkaus ntawm tshawj lug, lug noj lug ua puab teej puab tug. Nyob rua Vaj Lug Kub qub no mas, cov kws tau noj no mas yog cov kws pov thawj kws ua tej num rua lub tuam tsev no na, puab has le muaj feem noj no na. Tiam sis puab noj tag no mas puab qhuas lub npe no. Ces qhov no yog qhov kws peb yuav tsum xav zoo hais tias Vajtswv nws muaj ib lub npe. Yog peb hais tias peb yog ib tug ntseeg, peb yog ib tug pov thawj, ib tug xwb fwb, ib tug thawj coj, tseem yog peb qhuas lub npe. Yog hais tias peb tsis qhuas lub npe no ces, tsaws le Malakhais tshooj 2 no ces peb tsaug foom lawm no na. Ces nub nua kuv qhia le nuav rua peb kom peb nkag siab hab xav zoo zoo. Es thov kom mej mus nyeem mej phau Vaj Lug Kub es saib saib peb muaj tseeb no na. Zoo siab mas sib ntsib dlua.